Ho, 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 ho! Sion Corn sydd yma, a dyma... Carwyn, deffra! Mae'r plant yn dywylio di. O, na. Helo, Carwyn ydw i. Fi yw un o Corachod pwysicaf Sion Corn. Falle taw ti yw'r un mwyaf pwysig, ond ddim ti yw'r un mwyaf gweithgar. Sori. Reit, nawr dyfo ti wedi deffro, beth am ni ganu ambell i gan i'r plantos bach na? Gret, pa un am ni ganu gyntaf? Beth am tingaling? O, dyna un o fy hoff ganeuon. Dewch blant, canwch gyda ni. Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, clychau Santa Claus. Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, yn canu yn y nos. Oh, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, Santa Claus sy'n dod. A thegannau I bob un, hwrê Santa Claus. I fyny grisiau iawn, i'r gwely'n ddiwahan. Llyfgau bron a gain, wedi blino'n lan. Hongian ein hosanau, I ddisgwyl Santa Claus. Yna neidio'r gwely wnawn a chysgu drwy yn nos. Hey! Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, clychau Santa Claus. Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, yn canu yn y nos. Hey! Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, Santa Claus sy'n dod. A thegannau I bob un, hwrê Santa Claus. Da iawn! Oedd hwnna'n hwyl. Hei Carwyn, wnei di helpu fi ddweud stori wrth y plantos yma? OK. Newydd orffen. O, da iawn Carwyn bach. Rwy ti wedi job ardderchog o'r llygoden yma. Da iawn ti. Ti'n gwybod beth? Mae'r llygoden yma yn fatgoffa I o'r hyn ddigwyddodd y llynedd. Wyt ti'n cofio? Ydw. Oedd hi'n oer iawn y llynedd. A chi'n gwybod beth? Roedd Sion Corn yn hwyr iawn yn cyrraedd Pontypridd. Oherwydd, roedd na lygoden fach wedi cnoi trwy fy sachu. Ac roedd na, ac yn ystod y daith, roedd y twll wedi mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy, nes bod anregion wedi cwympo allan o sach Sion Corn. Ar ôl cyrraedd Pontypridd, roedd Sion Corn wedi sylwi bod na anregion ar goll. Roedden nhw wedi cwympo allan o'r twll. Nawr te, roedd rhaid I Sion Corn troi y sled am yn ôl a mynd I fyny'r cymoedd unwaith eto I geisio dod o hyd i'r anregion. Ond wir I chi, fe ddaeth Sion Corn o hyd I peli ar y palmant yn y porth, a sawl gêm ar y mynyddoedd uwch ben y gelli. Drwy lwc, wyt ti'n cofio? Fe gawson ni hyd i'r anregion I gyd. Ond roedd rhaid troi y sled yn ôl am Pontypridd I sicrhau fod pawb yn derbyn yr anregion. Ond roedd Sion Corn yn hwyr iawn y llynedd oherwydd y llygoden fach. Ond dydy Sion Corn ddim yn beio'r llygoden. Roedd hi'n oer iawn a dim ond ceisio lloches, ceisio bod yn gynnes yn sach Sion Corn oedd y llygoden.
Ond, ti'n cofio llynedd, Carwyn? O, am helbil. A wyt ti wedi gwneud job da o hon? Da iawn ti. Diolch, Sion Corn. Nes i wir fwynhau hwnna. Nawr, gawn ni ganu eto. Please, Sion Corn. Oce. Beth am pwy sy'n dŵad dros y bryn? Pwy sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw bach? Ei farw yn llais a'i wallt yn wyn a rhywbeth yn ei sach. A pwy sy'n eistedd ar y to ar bwys y simnau fawr? Sion Corn, helo, tir dyma, tir di lawr. Wel, da iawn chi. Oedd hwnna'n gret. Oedd, ond dwi'n meddwl gallwn ni wneud yn well na hynny. Beth am i ni ganu unwaith eto? A tro yma, canwch yn uwch. Pwy sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw bach? Ei farw yn llais a'i wallt yn wyn a rhywbeth yn ei sach. A pwy sy'n eistedd ar y to ar bwys y simnau fawr? Sion Corn, helo, tir dyma, tir di lawr. Ardderchog yn wir. Reit, mae angen i ti offen napio'r anrhegion ma, Gorach. Oes rhaid, fi di blino. Oes, neu fi dim anrhegion i blant y byd. Gawn ni ganu un gan arall gynta. O, iawn te. Beth am ganu dymuno Nadolig Llawen? Dos ti nôl dy gitar, Corrach bach? Dymuno Nadolig Llawen, dymuno Nadolig Llawen, dymuno Nadolig Llawen, am blwyddyn newydd dda. Dymuno ni chi, a pawb yn y tîm. Dymuno Nadolig Llawen, am blwyddyn newydd dda. Dymuno Nadolig Llawen, dymuno Nadolig Llawen, dymuno Nadolig Llawen, a blwyddyn newydd dda. Dymuno ni chi, a pawb yn y tîm. Dymuno Nadolig Llawen, a blwyddyn newydd dda. Hwyl fawr i chi a Nadolig Llawen.